Yang mana akhir zaman ini salah satu fitnah yang terjadi kepada umat manusia pun tak terkecuali kepada kaum muslimin, fitnah di mana orang Islam kada tapi baduit. Gara-gara kada baduit ini menyebabkan orang Islam hidupnya ni terombang-ambing, dimainkan oleh orang-orang nang baduit tapi inya kada baagama, ataupun orang baduit tapi fasik dan lain-lain. Nah, maksud ulun itu, kita mangaji kitab ini supaya kita nang mangaji kitab ini dibari Tuhan kasugihan kawa gasan membantu dakwah Nabi. Itu kehendak kita. Jangan sampai sabda Nabi kadal faqru ayyakuna kufran itu terjadi lawan kita. Naudzubillah. Hampir-hampir kata Nabi, kepakiran membawa kepada kekapiran. Gara-gara kada baduit, gara-gara hidup aur kana kanker, kantong kering, kada tapi baduit, akhirnya menghalalkan segala cara. Nah, kita kada handak nang kaya itu. Kita kada handak mendengar kaum muslimin ada nang mancuntan. Kita kada handak mendengar ada kaum muslimin ada nang korupsi. Kita kada handak mendengar kaum muslimin malalar pahumaan urang. Kita kada handak mendengar kaum muslimin malalar kabun urang. Kita kada handak mendengar kaum muslimin manipu urang dan lain-lain sebagainya. Supaya kita hidup berkecukupan, kita harus bisi amalan. Kita harus bisi amalan, nang mana amalan itu insya Allah akan membuat kita dijadikan Tuhan sebagai orang yang cukup. Nah, maka dalam kitab ini akan diulas selengkapnya bagaimana tips-tips, oh iyo, bagaimana cara-cara agar Anda bisa menjadi orang kaya. Nah, tapi niat bujurakan, ke majelis bukan mencari kasugihan, tapi ke majelis menuntut ilmu. Pas banaran dipelajari kitab ngini, tinggal kita maamalakan, sarahkan lawan Allah, amalannya sudah dibarii, sarahakan lawan Allah, mudahan barataan kawa jadi orang nang berkecukupan. Biar kada sugih, nang penting cukup. Itu ndak iyanya. Handak nukar mutur cukup, handak naik haji cukup, handak manaiki haji cukup, handak saraba cukup. Hidup tuh biar kada sugih, yang penting cukup. Itu nah iyanya. Nah, iya, berarti sugih ngarannya. Punya cukup tuh. Iringi ulun lah. Nawaina at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhakkur wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadah wal-istifadah wal-hatha ala tamassuk bikitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ilal huda wad-dalalah alal khair ibtigha'a mardatillah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraib, para tuan-tuan guru, jamaah sekalian yang ulun hormati, mudah-mudahan kita barataan dirahmati oleh Allah, diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita mengawali majelis kita yang insya Allah akan rutin dilaksanakan setiap 2 minggu sekali, setiap malam Selasa ba'da maghrib, yang insya Allah diawali dengan salat maghrib berjamaah, kemudian pembacaan maulid azab, dan diteruskan insya Allah dengan pembacaan kitab. Pada pembukaan yang lalu, ulun menyampaikan untuk membaca kitab atau menerjemahkan Maulid Habsyi. Nah, tapi kemudian terjadi perubahan, kada jadi, kada jadi membaca itu. Jadi pilih, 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 pilih. Akhirnya pilihan jatuh pada sebuah kitab tipis, kitab kecil yang berjudul Kaifa Takunu Ghaniyan. Bagaimana caranya engkau menjadi orang sugih? Jadi kitab nang akan kita bahas ini adalah kitab pangajian sugih. Kitab ini ditulis oleh Al-Imam Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Muhammad bin Alawi bin Umar Al-Idrus, yang lebih dikenal di Hadramaut itu dengan nama Habib Sa'ad Al-Idrus. Ngaran sidin Muhammad bin Alawi bin Umar Al-Idrus. Tapi terkenalnya lakop sidin Sa'ad. Sa'ad tu artinya urang nang bauntung. Nah, itu Sa'ad, lakop tu galar. Jaka urang wadah kita tu Amat ngarannya, tapi katuju naik niur, Amat Tupai. Gawiannya katuju naik niur. Nah, nang disambat Tupai itu lakop ngarannya. Amun kuniah tu ngaran baranak. Abahnya si Anu tu kuniah, dalam bahasa Arab. Nah, Habib Sa'ad menyusun sebuah kitab tipis ini yang diberi judul oleh beliau Kaifa Takunu Ghaniyan. Bagaimana caranya engkau bisa jadi orang sugih? Di dalam kitab ini dihimpun oleh beliau seluruh ilmu pesugihan, baik yang datang dari Allah maupun yang datang dari Rasulullah ataupun yang datang dari ulama-ulama. Nah, kitab ini silahkan pian cari di toko kitab, insya Allah ada. Jadi setengah bulan yang akan datang bisa pian membawa kitab, pian dabit sambil mendabit ini kitab. Murah aja, paling 10.000 saikung ni sauting. 10.000 tapi kawa ja dapat pesugihan, nah, ya Pak. Kanapa guru ja maka memilih kitab ngini? Kenapa ulun memilih kitab ini? Karena saat ini kita berada di akhir zaman. Yang mana akhir zaman ini salah satu fitnah yang terjadi kepada umat manusia pun tak terkecuali kepada kaum muslimin, fitnah di mana orang Islam kada tapi baduit. Gara-gara kada baduit ini menyebabkan orang Islam hidupnya ni terombang-ambing, dimainkan oleh orang-orang nang baduit tapi inya kada baagama, ataupun orang baduit tapi fasik dan lain-lain. Nah, maksud ulun itu, kita mangaji kitab ini supaya kita nang mangaji kitab ini dibari Tuhan kasugihan kawa gasan membantu dakwah Nabi. Itu kehendak kita. Jangan sampai sabda Nabi, "Kadal faqru ayyakuna kufran," itu terjadi lawan kita. Naudzubillah. Hampir-hampir kata Nabi, kepakiran membawa kepada kekafiran. Gara-gara kada baduit, gara-gara hidup aur kana kanker, kantong kering, kada tapi baduit, akhirnya menghalalkan segala cara. Nah, kita kada handak nang kaya itu. Kita kada handak mendengar kaum muslimin ada nang mancuntan. Kita kada handak mendengar ada kaum muslimin ada nang korupsi. Kita kada handak mendengar kaum muslimin malalar pahumaan urang. Kita kada handak mendengar kaum muslimin malalar kabun urang. Kita kada handak mendengar kaum muslimin manipu urang dan lain-lain sebagainya. Supaya kita hidup berkecukupan, kita harus bisi amalan. Kita harus bisi amalan, nang mana amalan itu insya Allah akan membuat kita dijadikan Tuhan sebagai orang yang cukup. Nah, maka dalam kitab ini akan diulas selengkapnya bagaimana tips-tips, oh iyo, bagaimana cara-cara agar Anda bisa menjadi orang kaya. Nah, tapi niat bujurakan, ka majelis bukan mencari kasugihan, tapi ka majelis menuntut ilmu, pas banaran dipelajari kitab ngini, tinggal kita maamalakan, sarahkan lawan Allah, amalannya sudah dibarii, sarahakan lawan Allah, mudahan barataan kawa jadi orang nang berkecukupan. Biar kada sugih, nang penting cukup. Itu ndak iyanya. Handak nukar mutur cukup, handak naik haji cukup, handak manaiki haji cukup, handak saraba cukup. Hidup tuh biar kada sugih, yang penting cukup. Itu nah iyanya. Nah, iya, berarti sugih ngarannya. Punya cukup tuh. Nah, kita mulai pembacaan kitab nih pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi dzil ikrami wal jalal. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki kemuliaan dan keagungan. Allah Ta'ala maha mulia lagi maha agung. Kadada yang lebih agung daripada Allah. Qasamal arzaqa wa qaddaral ajal. Allah Subhanahu wa Ta'ala nang agung ini sudah membagi-bagi rajaki. Wa qaddaral ajal, dan sudah menentukan ajal-ajal. Ketentuan-ketentuan tu barataan sudah ditentukan oleh Allah. Bahasa kitanya, kita ni hidup di dunia cuma menjalani nang sudah ditakdirkan. Bahasa istilah perumpamaan, kita ni hidup nang kaya wayang. Wayang itu apa ujar dalang. Jar dalang bangun, bangun. Jar dalang bajalan, bajalan. Jar dalang mati, mati. Kaitu wayang. Dan wayang kada bisa bakahandak mun kadada kahandak dalang. Wayang kadada bisi napa-napa. Wayang kada hidup, wayang kada mandangar, wayang kada bisa bapandir, barataan samuaan takdir Allah nang maaturnya. Dah kita ni kaya wayang. Barataan ada di tangan dalang. Bila jar dalang hidup, hidup. Jar dalang mati, mati. Jar dalang dapat rajaki, dapat rajaki. Jar dalang kada dapat, bahimat pian batungging burit ari itu bakuciak kada dapat rajaki. Buka warung 24 jam saikung ada nang singgahnya. Kanapa? Si tukang atur rajaki kada maunjuki ka pian. Nah, itu tuh paham aja tuh sudah. Ini bagian daripada tauhid. Ini bahasa perumpamaan tadilah. Taqarrubul afham ngarannya, mendekatkan kepada pemahaman supaya pian paham. Bukan berarti maumpamakan, manyamakan Tuhan nang kaya dalang, kada. Itu taqarrubul afham ngarannya. Supaya urang awam kawa mamaham. Wa hassa ala iktisabi wa talabil halal. Dan Allah Ta'ala itu maanjurakan banar ala iktisabi, untuk bausaha, wa talabil halal, dan mancari nang halal. Bausaha mancari nang halal, ini siapa nang mangarasi, menyuruhnya? Allah Ta'ala. Sampai dalam hadis Nabi menyebut, "Talabul halali wajibun ala kulli muslimin." Mencari nang halal hukumnya wajib bagi orang Islam. Kada boleh kita manyarah badahulu. Aku jar babarang, nang penting kanyang. Kada mau babarang-babarang mun haram. Jangan nak barang-barang pian. Aku barang aja, yang penting makan. Kada mau, babi makanlah. Kada kawa, bidua, bidua. Baboy. Kada kawa, kada kawa babarang. Kita ni ada aturan, ada aturan. Allah memaksa kita mencari nang halal. Nabi mewajibkan kepada kita mencari nang halal. Lain pada nang halal kada disuruh. Berarti nang haram bolehlah dicari? Kada boleh. Mencari nang haram kada boleh. Maka bila kita mencari nang haram, wal'iyadzubillah min dzalik, maka dosa itu menyelimuti diri. Banyak pian usaha nang halal tuh. Ulun suah dilajari guru mancari usaha nang cucuk gasan diri sendiri. Pernah dilajari tuh. Tapi puasa pian 3 hari. Puasa mutih pulang. Puasa mutih mun kawa bagus tuh. Salasa, Arba, Kamis puasanya. Ada amalannya, napa-napakah nang dibaca, ulun gin kada ingat jua. Cuman bayangannya kaya itu nah. Kemudian kena bila tuntung 3 hari itu puasa, amalannya tuntung, ada kaina lingkaran betulisan di situ usaha, bertani, berkebun, berdagang, jadi guru, maambil upah, ada tulisannya. Kena tajaki jarum di tangahan tuh. Tangahan lingkaran tuh tajaki jarum. Hanyar diputar pakai duduitan kah, napa kah nang barat kawa diputar. Set, putar. Nah, kena inya cari sorang. Nyuduk, tasinggah di mana. Di mana lingkaran itu disinggahinya, berarti itu usaha nang cocok gasan pian. Nah, inya kada nantu, tiap diri itu lain usahanya. Nah, pas pian nang kadada bisa napa-napa, kana guru usaha napa? Sekolah kada. Tapi kada mungkin kaya itulah, sebab kanapa jadi kada mungkin? Inya nang mamilih itu tuh berkat puasa 3 hari itu tadi lawan amalannya, lalu banda nang diputar tuh digarakakan Tuhan sorangan. Inya mamilihakan nang mana urang ni nang cucuk gasan usahanya. Nah, itu ada amalannya tuh. Cuma ulun kada ingat. Nya pian handak datangi ha ka Kalua. Ulun kada ingat jua apa, cuman kaya itu iingatan kaya itu nah. Itu salah satu cara mencari usaha nang halal. Itu ada ilmunya nang kaya itu. Ada jua nang baitung ngaran. Ada jua urang rajin nang baitung ngaran. Misalnya ngaran siapa? Ya Nur misalnya ngaran. Ya 10, alif 1, nun 2, waw 6, ra 8. Berapa jumlahnya tak? Nah, ada nang maitungnya. Ya 10, alif 1 11, nun 2 13, waw 6 19, ra 8 27, potong 12, potong 24 aja langsung nah. Kana 3. Kana 3. Jadi cari ya 3 tuh napa usahanya, ada tulisannya. Asal berusaha semua cocok. Nah, nyaman banget nang kaya itu. Usaha apa aja cocok tarus, nah itu nyaman pian, lakas naik. Nah, kaya itu. Ada pang urang maitung ngaran ulun nih. Amunnya ngaran pian tuh ja Yanur wara. Yanur haja. Yanur wara tuh artinya Yanur haja. Yanur pang udah. Ayo apa lagi? Bila Yanur wara tuh jar kada tapi anu banar jar. Bintangan rajaki kada tapi bagus jar. Mun ngaran Yanur wara. Jadi jar mun ikam kada Yanur wara pang lah, maksudnya Yanur haja kaya itu nah. Yanur pang kaya itu nah, mauk banar. Bila Yanur wara jar anu rajaki kada tapi anu banar jar. Mun ikam handak naik jar rajaki jar, bagus jar, tambahi Muhammad di mukaan. Nah, itu jar bila ikam bangaran Muhammad Yanur, bagus tu jar rajaki ikam. Iih lah, sakalinya alhamdulillah diganti guru ngaran kaya itu. Bahari lagi ngaran Yanur kadada bisi mobil. Pas imbah baganti Muhammad Yanur kawa nukar mobil. Nah, alhamdulillah paguruan mangganti. Tuntung jar urang bisi guru. Nah, itu urang bisi guru tuh. Jadi anu jar guru, bagus ikam tambahi Muhammad. Nah, kaya itu. Pian siapa ngaran? Rapi misalnya. Nah, tambahi Ahmad di belakang, Rapi Ahmad. Selebritis jadinya. Lakas jua naik daun. Nyaman pian urang beguru tuh nyaman, asli. Nyaman urang beguru pada kada beguru. Yalah. Nyaman urang beguru pada kada beguru. Mun nang kada beguru ni tangkap lapasan. Bahaya tuh sorangan. Urang kada beguru. Tapi mun urang beguru ada guru nang managur, ah ikam ni bagus kaya ini, ikam ni bagus kaya ini. Nyaman taarah hidup kita karena ada beisi guru. Nah, itu anu pentingnya kita tuh bisi guru. Dah. Jadi Allah Ta'ala nang mangarasi kita untuk bausaha dan mencari nang halal. Ahmaduhu ta'ala ala in'amihi wal ifdal. Aku memuji akan Dia, akan Dia Allah Ta'ala, ala in'amihi wal ifdal, atas nikmatnya dan kelebihannya dan karunia-Nya. Allah Ta'ala selalu memberikan nikmat dan karunia-Nya lawan kita barataan. Wa ashkuruhu subhanahu, dan aku berterima kasih lawan Allah, ala minanihil mutawaliyati fi kulli hal, atas nikmat-nikmat yang berturut-turut pada tiap-tiap keadaan. Tuhan memberi kita nikmat berturut-turut, kada suah bepagatan. Dibari sidin tarus. Jangankan kita orang Islam, nang kada Islam pun dibari. Binatang dibari Tuhan. Sabarataan nikmat-nikmat ni terus berkesinambungan dibari Tuhan, kada baampihan. Maka ini wajib kita syukuri. Andaikan kita handak maitung berapa nikmat Tuhan, pasti kada kaitungan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mun ikam handak maitung nikmatku, jar Tuhan, pasti kada kawa maitung. Bah, jangankan pian nang urusan nang lain-lain, napas haja nah, berapa hitungannya? Andai kita handak maitung, napas kita nih gratis. Coba pian masuk rumah sakit, satabung tuh berapa bayar? Tabung halus aja berapa bayar? Apalagi tabung nang tinggi, nang ganal tuh. Maka mun sudah kena corona, kada kawa kada betabung. Alhamdulillah coronanya dada lagi pang. Alhamdulillah tuh, mau kada mau urang man 2-3 tahun mahantui urang. Alhamdulillah ampihan sudah. Mulai Ramadan tadi Makkah hibak sudah. Alhamdulillah, ini bulan haji ini urang tulakan. Urang. Urang nang tulak haji, saurang balum kana giliran. Deh, napa dihadangi ya? Mun handak lakas, ONH Plus ai sudah. Langsung pian berangkat, bulan ngini nyatur, bulan ngini tulak. Asa ada duitnya. 200 juta ke atas. 200 juta aja. Ajanya gitu nang maulah. Syukur, syukur, nikmat Tuhan tuh banyak banar mun kita handak maitung. Wassalatu wassalamu ala rasulihil hadi minad dhalal. Salawat dan salam atas Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, al-hadi, yang memberi petunjuk, yang menunjuki, minad dhalal, daripada jalan kesesatan. Nabi nang menunjuki kita supaya kada sasat. Nabi nang mengarahkan kita supaya kada layau. Andaikan Nabi Muhammad kadada, mungkin hari ini kita masih layau. Tapi Nabi Muhammad ada, alhamdulillah kita kada layau lagi. Wadda'i ila makarimil akhlaqi wa hasinil fi'al. Dan salawat dan salam atas Nabi yang mengajak kepada akhlak yang baik dan perbuatan yang baik. Nabi Muhammad itu dakwah sidin mambawai urang babuat baik, mambawai urang bagawi kebaikan. Itu dakwah Nabi. Kada suah Nabi mambawai urang nang kada baik. Inilah akhlak Nabi. Inilah panggilan dakwah Nabi. Mambawai urang babuat baik. Urang dibawai Nabi sumbahyangan, urang dibawai Nabi puasaan. Sahabat tu dibawai Nabi bazakat, dibawai Nabi sedekah, dibawai Nabi senyum, dibawai macam-macam. Barataan dididik kepada kebaikan. Itulah Rasulullah. Wa sallallahu alaihi, dan salawat Allah atasnya, wa ala alihi, dan atas keluarganya, khairi al, sebaik-baik keluarga. Kalau ada orang batakun, keluarga siapa nang paling baik? Tentunya jawabannya keluarga Nabi Muhammad. Dan ketika kita basalawat, bila tatinggal basalawat kepada ahlu baitin Nabi, maka itu disebut salatul batra, salawat buntung. Salawat buntung. Kenapa maka buntung? Kada sampurna. Misalnya kita membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, hinggan situ aja, maka salawat tu buntung. Ibarat manusia kada babatis. Baguslah manusia kada babatis. Kan kada sampurna. Namun handak sampurna, buati basalawat kepada keluarga Nabi Muhammad. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sampurna jadinya. Nah, makanya Imam Syafi'i sampai mengatakan, apa, di dalam kita sumbahyang, membuati basalawat kepada keluarga Nabi Muhammad hukumnya sunnat ab'ad. Arti sunnat ab'ad, bila tatinggal membaca wa ala ali Sayyidina Muhammad, kita harus manambal pakai sujud sahwi. Saking pentingnya kayak itu nah. Walaupun rukunnya cuma salawat, tapi kita tambahi wa ala ali Sayyidina Muhammad supaya kada buntung, paham lah? Supaya kada buntung. Jadi misalnya pian mengamalkan salawat misalnya, Baca ai dulu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, kena pas paampihan pian, wa ala ali Muhammad. Kaya itu tambahi wa ala alinya, barang di paampihan. Atau mulai pamukaan kah, paampihan pulang manutup, kaya itu. Jangan sallallahu ala Muhammad wara, kena buntung jadinya. Kada sempurna salawat kita. Salawat Allah atas Nabi dan atas keluarganya Nabi, wa ala ashabihi, dan atas sahabat-sahabatnya Nabi, wa atba'ihi, dan orang-orang yang mengikuti Nabi, ma ta'aqabatil ayyamu wal layal, selama berbolak-balik hari-hari dan malam-malam. Artinya, salawat Allah sampai kapan pun. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu. Ini sunat pakai amma ba'du tu lah. Khutbah tu kaya itu jua tuh, sunat amma ba'du. Jangan kada ba amma ba'du. Karena Rasulullah bila makhutbah pakai amma ba'du. Amma ba'du. Jangan kada ba amma ba'du. Alhamdulillah, itu kan khutbah. Syahadat, lalu salawat, imbah itu sampai wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Amma ba'du fa ya ibadallah. Bila imbah amma ba'du tu biasanya pasti ada huruf fa. Bila imbah amma ba'du, kaidahnya pasti ada huruf fa. Jadi kita makhutbah amma ba'du fa ya ibadallah, pasti kaya itu, fa mukaannya. Itu aturan bahasa Arab lah. Amma ba'du, adapun sesudah daripada itu, faqad, maka sesungguhnya, hatsal Islamu, mangarasi oleh agama Islam. Ulun ni memaknai kitab kaya urang bahari ai masih lah. Amun urang wahini memaknai kitab tu pian kada lagi nang pakai oleh-oleh tu. Oleh-oleh tu gaya guru-guru kita bahari memaknai kitab. Kalau orang-orang yang di MQK, Musabaqah Qiraatul Kutub, mun pakai oleh-oleh tu bisa dicurit urang. Artinya urang ni bepandir kada fasih. Ini bahasa anu nih, bahasa jadul nang dibawa. Amun urang wayahini, mun lomba membaca kitab tu, faqad hatsal Islamu ala sa'i wal iktisab. Maka sungguh Islam telah menganjurkan untuk berusaha. Ya kaya itu jadinya, kemudian dibalik-baliknya. Tapi kalau guru-guru kita bahari kada, memaknai seadanya sidin. Faqad hatsal Islamu, maka sungguh mangarasiakan oleh agama Islam. Nah, kaya itu tuh gaya-gaya bahari tuh. Gaya-gaya pondokan nang tuha-tuha bahari tuh kaya itu. Inggih, ulun mahir nang kaya itu pang. Jadi anu, umpat Qiraatul Kutub kalah jua bahari, jadi gaya bahari ai dibawa. Islam mangarasi, bahasa kasarnya lagi mamaksa, ala sa'yi wal iktisabi, atas berusaha dan bekerja. Islam ni mangarasi banar, mambaratakan banar supaya kita ni bausaha. Hidup jangan berpangku tangan. Ngerti lah bepangku tangan? Berenai haja. Dari langit hujan ke bumi, Tuhan telah jadikan rezeki. Ding, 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 ding. Manusia harus berusaha untuk bekal hidupnya. Ding, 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 ding. Berusaha sambil berdoa, itu yang harus kau lakukan. Janganlah hanya berdiam diri, mengharap rizki datang sendiri. Nah, kaya itu lagu Nasida Ria bahari. Amal anu, inya menterjemahkan sabda Nabi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Maknanya ulahnya lagu. Bekerjalah tuk duniamu seakan kau hidup selamanya. Beramallah tuk akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Nah, itu artinya ulahnya lagu bagus. Nasida Ria bahari. Kawannya tuh lagu anu minta perdamaian. Mukaannya perdamaian, perdamaian. Itu tahun ke atas pada tahun 2000, eh, ke bawah pada 2000 itu, 1990 berapa gitu nah. Zaman CD, VCD lagi raramiannya gitu. Ulun langkap jua bahari kasidah-kasidah tu, Nasidaria, Nidaria bahari. Nang anunya nih, nang terkenal-terkenalnya bahari tu. Karudung aja gin lucu bahari. Wan binian bagitarnya. Ada lagi wahini kasidah. Ini gaul-gaul lagu. Jadi agama Islam mangarasi kita supaya bausaha. Wa amara bil amali, dan agama Islam itu manyuruh kita begawi ai jua. Wa ta'atil asbab, dan mancari sabab-sabab. Disuruh kita ni mancari sabab. Nah, rumusnya kan kita sudah tahu. Allah Razzaq. Allah nang maulahakan rajaki. Allah jua nang manyampaiakan rajaki. Allah jua nang maulahakan sabab datangnya rajaki. Itu tuh rumus secara keseluruhan. Paham ja kita barataan. Pokoknya bila urang tu diandak Tuhan ka muka bumi, rajakinya sudah dijamin. Itu sudah pasti. Kan Allah menyambat sudah di Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kada ada nang melata di muka bumi melainkan rajakinya dijamin. Kenapa aja maka disambat dabbah fil ard? Nang dijamin rajakinya, dabbah fis sama pang, dijaminlah rajakinya. Ini nang dimaksud rizquha di situ ni makanan urang bumi. Makanan urang bumi, amun nang di langit itu kada dijamin lagi rajakinya. Kanapa? Nang di langit kada bisa makanan. Nang di langit tu makanan bubuhan sidin tasbih, tahlil, itu ja. Urang langit makanannya itu. Amun urang bumi, makanannya ada nasi, ada teh, larutan cap kaki tiga, ada rasa leci, rasa melon. Paling nyaman tu jeruk nipis. Ini di makanan urang bumi. Urang langit bisa lah maminum cap kaki tiga nih. Kada ada urang kita dengar makan ngintu. Lain makanannya. Nah, pokoknya bila kita ada di muka bumi, berarti rajaki kita ni dijamin oleh Allah. Tapi Allah Ta'ala tu pian maulahakan ada sabab. Kanapa yu jar Tuhan maulahakan sabab? Di antaranya supaya maulahakan manambahi pahala kita. Imbah itu pulang maulahakan supaya masuk akal di utak manusia. Manusia ni mun kada sasuai sababnya garunum. Bah haja sugihnya ngintu bausaha kada, pasti tangguhnya nuyul. Karena kada sesuai lawan akal. Sugih datang di mana aja kada bausaha. Kaya itu kalo. Nah, lalu Tuhan maulahakan sabab-sababnya, diulahakan. Nah, kita ni disuruh agama mancari sabab itu. Sabab tu disuruh. Pian handak dapat anak, sababnya dicari, kawin hulu. Kan kaya itu. Handak ampih garing, baubat. Itu sabab-sabab nang itu tu dicari. Jangan sampai kada dicari. Qala ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, "Huwallazi ja'ala lakumul arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqih." Huwallazi, ialah Allah yang, ja'ala lakum, telah menjadikan gasan buhan ikam, al-arda, bumi, dalulan, nyaman dijelajahi. Bumi ini nyaman dijalani. Famshu, bejalan jar Tuhan, fi manakibiha, di punggungnya bumi, bejalanan buhan ikam, jelajahi itu bumi. Wa kulu mir rizqih, lalu makanlah sebagian dari rajaki nang ada di muka bumi. Ini suruhan Tuhan. Tuhan maulahakan bumi nyaman dijalani, nyaman buhan ikam cari makan. Ini Allah Ta'ala lo nang menyuruh. Nang menyuruh kita makan Allah Ta'ala, nang menyuruh kita bajalan Allah Ta'ala, nyuruh kita bausaha di muka bumi ini. Allah Ta'ala nang menyuruhnya. Perintah Allah. Bumi ini nyaman dijalani pian. Dari Kalua sampai ke Anjir nyaman kada? Jalan Sungai Puting laju haja. Nyaman dah wahini, napa pulas tarus sepeda motor, jajak tarus gas, kada apa-apa lagi. Mining ja lah, mana mining mana ganal. Kan nyamannya kaya apa lagi? Dinyamani Tuhan banar. Bumi nyaman dijelajahi. Nah, tapi ada kaidah pian. Ada kaidah dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib, di antara lima kunci bahagia hidup di dunia, salah satu di antaranya ciri orang bahagia, rajakinya diandak Tuhan di banuanya saurang. Rajaki diandak Tuhan di banua saurang, artinya inya kada maninggalakan kampung. Itu ciri orang bahagia. Nah, pian di mana rajaki? Meninggalkan kampung kah? Kada ninggalakan kampung kah? Nah, pian pang gurunya ninggalakan kampung kah? Kada, kada, ulun bulik ai. Ulun bajadwal 4 hari kaluar, 3 hari di banua. Deh, di kampung ada jua. Kan bajadwal. Dan bajalan ini sambil refreshing, cuci mata. Di kampung angin ngintu ai dilihat. Panyan dijalak di kampung tarus badiam. Di kuta ni nyaman, ka Duta Mall situ kah, banyak jua nang dilihat han. Guring, guring baganti-ganti hotel nyaman kalo itu nah. Bah di Galaxy baalih ka Mercure pulang kan kaitu. Oh, di kampung, di kampung, inguhnya kada tahu napa-napa. Nah, rajaki diulahakan Tuhan di banua. Itu salah satu ciri orang bahagia. Berarti mun kita melihat kawan kita marantau-marantau ke banua orang tuh pang, kurang bahagia lah. Bahagia inya, cuman rajakinya jauh kaya apa. Nah, cuma tuh Sayyidina Ali manyambat salah satu ciri orang bahagia rajakinya diandak Tuhan di banua. Kada apa-apa ai, masalah rajaki itu di mana Tuhan maandak pasti kita manuntii. Ada nang rajaki diandak Tuhan di Makkah. Urang Gambut banyak diaman di Makkah tuh. Subarangan Masjid Jin tuh. Kampung Banjar itu nang badiam urang Banjar, urang Martapura, urang Gambut, urang Anjir gin ada nang gauh tabuat. Di subarangan Masjid Jin situ. Ulun takuni usaha buhan pian maapa? Bajualan bisa jua buhan sidin. Yang paling banyak guru ai jar kami ni maojek. Maojek apa jar ulun? Maojek tawaf, maojek sa'i. Jadi ada urang tuha, urang tuha nang batis kada kawa lagi bajalan, bakursi roda, inya nunjul, nah maojek tu nah. Maojek ngarannya. Sa'i kan nang anu Safa Marwah, Marwah Safa ni nah, nah tujuh kali bulik nih. Nah, itu maojek inya. Gagah-gagah buhannya tu manunjul ngintu. Inya hari-hari ngintu gawiannya napanya. Saurang marasaakan tawaf bakursi ruda tu kan biasa diandak urang ke atas. Ke atas di, kadang di tingkat nomor 3. Bah, pian uyuh nuntungkan. Dua kali, ulun haja mun tawaf itu dua kali mandek, bapinggang asa ripau. Dua kali putar mandek, dua kali mandek di Hajar Aswad tu, apa kada kawa, kada kawa dikarasi, patah ora pinggang. Dua kali baputar tawaf tuntung bacarawi Maulid Habsyi kaya apa? Mulai tawaf tu kan bacaan bibas ja tawaf nih. Ulun sudah takuliling bacaan macam-macam, baca Maulid Habsyi barang sudah. Baca Maulid Habsyi dua kali putaran tuntung. Lawan asrakalnya tu sambil bajalan maasrakal. Manguliling dua kali tuntung, saking luasnya di rangkap nomor 3. Makanya mun tawaf tu hakun di bawah. Di bawah higa Baitullah tu lakas tuntung, tujuh satumatnya tuntung. Di atas tu tujuh. Bah, kada kisah. Apalagi awak puasa, ya Allah, mahingal pian imbahnya. Tapi di bawah wahini kada kawa pian mun kada bakain ihram. Jadi bila handak tawaf di Baitullah di bawah tu, mun kada bakain ihram, naikakan askar ka atas. Jadi mun handak ja tawaf di bawah, kisahnya ai baumrah. Dah di dalam salawar awak. Cuma kain ihram dipuruk. Lalu kawa nguliling situ, dikiranya handak gawi umrah, kada inya manyariki. Puasa kaya itu, mangalabui Arab kan. Mun kada kaya itu, kada kawa minik awak mun nang takuliling nang sing ganalan kaya itu di atas. Jaga nang paling atas sana nyaman pakai sepeda motor. Nyaman di atas. Cuma urang tungkut nang itu. Urang nang batis nang anu putung atau cacat, nah itu pakai sepeda motor tawaf nyaman di atas, nang nguliling di atas. Nyamannya itu paling atas lagi gitu. Saurang nang wagas ni kada kawa, kecuali paragahan satrok ha. Aku stroke askar ai itu mah bulik ka hotel bujuran stroke. Oh, bungulan maka tu cari penyakit ngarannya. Tanah haram tu kada kawa main-main pian. Kada kawa main-main. Apa aja nang pian sambat jadi kenyataan. Dua nah nang suah tatamui manusia nang aneh. Pas datang ke Makkah, handak masuk ke komplek Masjidil Haram tu sidin, au jar sidin. Dikira napa? Tajajak duri salak. Bingung jua mikirakan nang tapaimbai sidin tulak haji nih. Di mana Arab batanam salak? Maka sidin nih tajajak duri salak, aneh banar nih. Liwar anehnya pian, maka tajajak duri salak, anehnya. Ini lalakian orangnya nih, nang tajajak duri salak. Jadi kada ai, pacul ai sudah duri salak nih, masuk sidin ka masigit. Kaya baya turun pulang, tajajak pulang duri salak. Itihi duri salak pulang. Nah, jar buhannya, napa garang pasalah pian? Maka tajajak duri salak, ayu baistighfar, lakasi batubat. Pian di sini tanah haram, bahaya pian. Ingatakan pang napa gawian pian. Anu, jar sidin, aku ni dasar mulai bahari pang, jar sidin, lawan urang kada sampuraka kalakuan. Nangapa kalakuan pian? Aku, jar sidin, di pahumaan tu salak banyak. Kutabang andakku di sisian, tajajak urang. Gara-gara urang rancak tajajak duri salak gara-gara sidin, sidin kada sawat minta maaf. Handak tulak haji, pas di Makkah tajajak duri salak. Hati-hati pian. Tu saikong manusia nang kaitu ada. Nang kadua binian. Binian ni takunci sorangan dalam WC. Padahalnya laki ada nunggui di muka WC itu. Jarnya laki kada usah gin dikunci, aku ada haja di hadapan WC mahadangi. Sakalinya tak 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 takunci WC itu. Lawas ingu-ingu ai tangis dalam WC. Napa lagi? Ayo bapamu dibuka, mapeem mapeem. Nya laki minta pertolongan ke situ kamari. Sampai waktunya setengah jam kurang lebih hanyar kawa tabuka sorangan. Sakali ditakuni, kanapa maka pian ni kaini? Ada kah pasalah di banua nang kada tatubati balum nih? Sakalinya lagi di banua suah mangurung laki dalam WC. Rupa-rupanya handak tulak tadi lawan laki kada minta ampun. Dasar jua kawan sakamar kada minta ampun. Kepala jurang bibini ngini. Pas sampai ke sana di WC takurung. Hanyar jara jurang. Lagi situ. Satangah jam lakinya bahari kurungnya di WC, satangah jam jua dikurung Allah Ta'ala di sana. Hati-hati lah pian handak ka Makkah bila kada batubat bahaya. Di banua nih katuju manapaki burit bibinian. Kada batubat. Bah, taka Makkah pian bisa bangat lagi. Kaya talihat Arab, Arab ganal-ganal. Uma aja ganal pada di banua ngini aja. Ataha kada nang mantapuk, manapak ampun Arab. Maka Arab tuh bila inya kan dianui inya ganas balasnya. Nang bibinian tuh haja gin mun inya hakun manampiling satakipai saurang. Inya ganal-ganal awak. Kada nang gagampangan. Hati-hati lah, mun handak tulak tuh bujur-bujur batobat, bujur-bujur barasihi awak. Kalakuan nang kada baik tuh ditalak, ditinggal di banua. Tabawa jua mulai Banjar, tinggal di Jakarta. Tinggal di Jakarta kalakuan tuh, jangan tabawa ka tanah haram, jangan. Kaitu urang. Tinggal di Jeddah kada apa-apa, Jeddah tuh kada tanah haram kan. Nah, mun tabuat sudah ka tanah haram bahaya. Hati-hati banar tuh. Nah, jadi Allah Ta'ala maulahakan bumi ini nyaman dijelajahi, nyaman dijalani. Lalu Tuhan manyuruh, cari ja makan, cari ja rajaki nang ada di muka bumi itu. Allah Ta'ala nang manyuruh. Bal ja'ala dzalika min jumlatil ibadati, bahkan Allah Ta'ala menjadikan yang demikian itu, yang demikian bausaha, bajalan di muka bumi, mencari nang halal, itu termasuk dalam golongan ibadah. Allati yuhibbuha ta'ala, yang mana gawian ini dikatujui oleh Allah. Allah katuju lawan urang nang bausaha. Allah katuju lawan urang nang bekerja. Allah katuju lawan urang nang bagawi. Wa yusibu ashabaha, dan ia Allah Ta'ala memberikan pahala kepada nang memilikinya, nang bagawi, nang apa namanya, nang apa, nang apa nih, anu, nang bausaha, nang bagawi, nang bekerja, itu diberi pahala oleh Allah Ta'ala. Wa fil hadis, disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbul mu'minal muhtarifah. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai kepada orang nang baiman, al-muhtarif, nang bausaha. Ini Nabi lo madahkan. Orang tu baiman, ada bisi usaha, Tuhan katuju. Allah katuju. Nah, makanya kita hidup nih jangan kada bausaha lah. Bausaha biar sedikit, nang penting bausaha. Biar sedikit, nang penting ada usaha. Maapa aja usaha pian, jua rambai. Misalnya, tahu lah rambai? Tahu ya lah, rambai itu kulitnya nyaman diulah cacapan. Nah, atau disanga nang kaya bawang tuh nyaman jua rambai. Namun isinya nyaman dikucup-kucup. Nah, tuh anu sebelum pacah banyunya tuh nyaman dikunyut-kunyut tuh. Nah, tuh rambai gitu. Rambai, rambai. Bausaha barang ai jual napa kah? Jadi guru-guru kita bausaha kada? Abah Guru Sakumpul bausaha kada? Beisi PT Al Zahra. Usaha beliau. Abah Guru Danau bausaha. Banyak usaha guru. Usaha Abah Guru Danau bisi sarang burung tiga buah nang ulun tahu. Nang kada tahu tuh kada tahu pang. Nang tiga buah nang tahu dulu. Mun 300 juta sabulan tuh pasti naik duitnya. 300 juta sabulan. Ya pai, kada saikitan 300 juta enca ah. Banyak. Balum bisnis tanah sidin. Belum. Itu dulu aja panen kakarunnya nah, kakarun ngerti lah kok kakarun leh. Apa bahasa Indonesianya kakarun tuh ya? Hah? Bagi hasil. Kakarunnya pahumaan sidin haja 1000 balik barasnya. Barasnya 1000 berarti banihnya 2000 bisa lah. 2000. Itu dibagi-bagi sidin. Wah, baras tuh. Bagi-bagi sidin. Kakarunnya haja bariribu. Bapa tanahnya barapa nginta? Mau kakarunnya bariribu. 100 burungan haja biasa, 10 burungan biasanya 100 balik. Berarti 100 burungan 1000 balik. Orang bulihan. Kakarunnya 1000. Berarti pahumaannya berapa? Tong hapian seorang situ. Kulir menghitungkan. Balum lagi sidin babisnis amas. Sidin bajualan amas. Jadi sidin tuh mantau naik turunnya harga amas. Kayak itu sidin. Han, makanya Abah Guru tuh luar biasa kada diberi Tuhan kasugihan. Oh, bila sudah tulakan dakwah Alphard bacurut laluan, Vellfire bacurut laluan. Oh, masya Allah. Apalagi dakwah-dakwah ke apa namanya, ke tempat-tempat yang banyak orang kada Islamnya, tuh harus harat-harat mobil. Jangan kada harat, sambati buhannya. Lah, ya tuan guru, ohonya aja sambati buhannya. Harat ampun kami jurang. Nah, makanya tulak ke situ mun mobil harat, muntung buhannya tabungkam. Kada bakutik lagi, dasar harat orang Islam ni liwar sugihnya. Nah, kayak itu. Kada ada orang ada baagak pang kada. Orang nang anu handak berdakwah banar niatnya. Bausaha sidin. Nanti guru-guru kita tuh bausaha. Ada nang bajualan, ada nang menjual minyak harum, bajual kitab, bausaha. Barang ai apakah usaha kayak itu nah. Nah, ada bisnis nang dijalanakan bausaha. Pian pang guru ja napa usaha? Ulun ni usaha napa leh? Tahu jua nah, bisnis kuburan. Bujuran. Pian nah handak nukar tanah kuburan tuh ada anunya. Ulun bisnis jua. Napa di masigit bapadah nang ini, camoh ini nih. Kada, kalau ya batakun usaha, nah ulun anu bisnis alkah. Alkahnya tuh di Sakumpul tuh, Mukarrabin. Mukarrabin pinggir jalan. Pian membawa jenazah mobil langsung masuk ke dalam. Tuh ba anu, harganya bertingkat-tingkat. Di situ tuh bertingkat-tingkat. Nah, di mukaan tuh 12 juta, katangahan 9 juta, ka balakang 7 juta. Makin ka balakang makin murah. Ya jauh wan urang. Makin murah anunya. Nah, bisnis itu. Saluang, saluang 12 juta. Ambil 10, pian 120 juta. Bayar. Murah. Bisa orang berduit murah. Itu tuh munnya bahasil kan ada jua ngarannya, adalah bisnis saikit kayak itu nah. Kalau di Anjir nih ada nah handak bakubur di Sakumpul situ, hubungi aja nomor kita kan. Nah, siapa tahu ulun bakubur situ jua kan. Jauhnya bakubur ke Sakumpul. Seorang di Kalua leh. Kada tahu masalah mati itu barang kaya kena di mana. Kada tahu. Dianjir ke mati di apa jua. Kuburakan higa masigit nih ya. Kada. Udah dahulu kisah mati nah nih jua. Anum masih awak. Tapi guru ai jar mati itu kada bagaduh anum wan tuha. Munnya handak mati, mati ai, tapi balum lagi rasanya. Balum lagi. Nah, awak digusuk babunyi masih nah. Nyaring bunyinya masih. Jar guru bila ngini digusuk kada babunyi lagi, parak dah mati. Coba pian gusuk tangan pian, babunyi kada? Bila kada babunyi, hati-hati malam ini. Bujuran nah. Gusuk masih, ulun masih babunyi nah. Nah, jauh kan mati masih. Ada amalan supaya kada mati. Apa amalannya supaya kada mati ya? Satiap maghrib lawan subuh jangan kada ingat membaca laqad jaakum sampai wa huwa rabbul arsyil azim sakali. Pokoknya bila tabaca malam samalaman Izrail kada baparak. Bila tabaca subuh sasiangan Izrail kada baparak. Dua kali sahari pian baca kada mungkin Izrail baparak. Tu amalan supaya kada mati. Hafal kada? Eh, bujuran, kaya kada caya kaya itu muha. Ini amalan supaya kada mati. Laqad jaakum tu dibaca. Bujuran to. Mbah guru jar, maka kullu nafsin dha'iqatul maut. Barataan nang bernyawa pasti mati. Bujur, tapi kaina Tuhan baatur. Biarpun urang ni baca laqad jaakum tarus, mun sudah tiba waktu kematian, pasti inya kada ingat baca. Bila hari itu tu pacang mati, kada ja inya ingat lagi baca. Garing, angap-angap, sudah muntung kada kawa bagarak lagi. Kawalah baca laqad jaakum. Kada kawa, cabut Izrail lagi. Oke, jar Izrail, kau hari-hari baca laqad jaakum, aku kada wani baparak. Hari ini kau tayuh dah. Kada kawa lagi baca kau, aku cabut lagi rohmu. Eh, apanya? Pokoknya itu amalan ikhtiar dahulu, bahasa kitanya kaya itu nah. Mun Tuhan manggarakakan muntung pian baca laqad jaakum malam atau siang, berarti pahamannya pian belum waktunya mati. Paham lah? Nah, itu. Jadi santai aja. Ini tadi tabaca lah laqad jaakum. Maghrib ni nah, tabaca lah. Pian bila kada baca, imbah isya ni harus baca. Bila kada tabaca, malam ni bisa ambilinya. Hati-hati pian. Timbul gurunya nang mati. Timbul gurunya nang mati, jingkar am. Ih, kaya apa kisah? Allah. Jadi Allah Ta'ala katuju lawan urang baiman nang bausaha. Allah Ta'ala katuju banar, katuju banar sidin, katuju banar, katuju banar, anu, apa namanya, sidin malihat urang mukmin nang bausaha. Nah, hinggan sini gin dulu lah, apa namanya, nang kita sampaiakan kesimpulannya untuk malam hari ini. Lebih dulu kabar gembiranya disampaikan, Allah Ta'ala katuju lawan urang nang baiman nang mau bausaha. Lah, biar sedikit usaha, yang penting halal, yang penting ada usaha. Jangan kada bausaha. Nah, kena selanjutnya kita bahas bagaimana mengenai, apa namanya, usaha-usaha atau doa-doa apa nah harus diamalakan supaya kawa jadi urang sugih nih. Insya Allah kita bahas. Bagi yang ingin menukar kitabnya, cari aja di toko kitab. Insya Allah nih murah aja. Kaifa Takunu Ghaniyan ngaran kitabnya. Kaifa Takunu Ghaniyan. Kaifa Takunu Ghaniyan. Silahkan pian cari. Kenapa? Oh iya, siap. Kaifa Takunu Ghaniyan. Masjid nih mun handak masigit nyadiakan, pian nabus wan masigit, nah nyaman kaitu. Masigit nukar 10.000, pian nukari 20. Eh, bujuran, mun kada kaitu wayah mana nyumbang. Jadi an masigit nukar 10.000 misalnya, pian gantii 20, nah disadiakan kena di halaman situ. Di halaman situ, nah siapa handak umpat mandabit kitab, nabus di situ 20, duitnya gasan masigit. Itulah. Nah, nyaman kaitu, kada usah pian nukar ke toko, kada usah, nukar lawan masigit haja. Kena panitia nukarakan. Nah, kena jar guru anu cariakan. Jar panitia, panitia masigit cariakan, jadi pian nah handak mandabit, manukar di di muka tuh aja kena anu kitabnya. Insya Allah itu tuh. Gan situ dululah, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rajaki nang halal. Mudah-mudahan barataan kabul hajat, selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terakhir kita tutup dengan doa Sayyiduna Al-Imam Al-Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Bismillah.